Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano pa Fourways Trading Center pomwe president wa dziko lino afuna alankhule kukhimbira anthu omwe alasonkhana pano. Nkhani yake sina iyayi koma chisankho cha pa 16 September 2025 wamema anthu dakavotera Chakwera iwo ngati president wa dziko lino amene yakutsogolera pano pachipani cha MCP chipani cha MCP komanso afuna aphungu a chipani cha MCP komanso amakhasa a chipani cha MCP kuna kuyimira kuno lero kumachenga ndi amaliko ching'onga ayi ndipekeni m'manja mwa Deus Gomba. Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, watu ndani, mwezoma, si mwezoma waso, wiki ya mawa tizapanga bwanji, wiki ya mawa tizatani, boma ndiridi boma. President anatipatsa mnyamata amene tikuyenda naye pa ulendo opita kachikena mboma, running mate engineer Vitumbiko Mumba striker mbambande. Ndikati Chakwera mundiyankhe kuti Mumba 10 1 2 Chakwera. Bwana President, imvani kulandiridwa maulemu mwachikondi pano pa Fourways mama wangati uno halfway dera la senior chief Gogo Anjewa. Ulemu amayi a fuko la dziko lino mama Monica Chakwera. Ulemu secretary general komanso nduna ayona maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda. Nduna za boma muli pano achangana muno ndakuonani akantukule ndakuonani komanso ndiyena onse. Ulemu national executive committee yonse a regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebulon Chilondola mama wende na lumo committee yonse a region. Gogo senior chief Njewa ni mafumano onse komanso ndiyena onse alandire ulemu. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President tisanambe zonse matimu ndilowe ndapemphe abusa amtiko kuti atiyambire ndambuye. Abusa amtiko nthawi yanu zikoma kwambiri. Tipemphere Atate Mulungu wathu, Atate wa mbuye wathu Yesu Kristu, Atate wa zolengedwa zonse. Zonadi ndinu Mulungu wokwaniritsa. Popeza mudanena m'mawu anu, mumayikiratu amene agwire ntchito yanu, ndipo mumawakonzekeretsa. Chifukwa chake m'mawu anu, ngakhale nthawi ija mudawasankha Ayuda oyenera kuwoloka malo aja mudayika chipata. Ndipo mudanena mawu akamadutsa apa azinena shiboleti kunena adziwike amandidziwa. Mudasankha nokha, mudatipatsa nokha, mudamkonzekeretsa m'busa Chakwera kuti pamene akudziwani anene mawu shiboleti adzatsogolera mtundu wanu. Chifukwa chake mudampatsa ndi kumsankha motere ali kupitirira kuti tsogolera atachita gawo loyamba titsimikizika mtima popeza mumalemekeza mawu anu, mudzilemekezanso popeza akudziwani kuti apitirizanso gawo linali. Chifukwa chake Ambuye muwatsogolere pa ulendo umene ali kuyenda, kungotsimikizira popeza mawu anu kulankhula kwathu tatsimikiza mtima nzopangana tidakhala pasi tivota. Kotero wovota tili kumdziwa, womvotera tili kumdziwa, machitidwe tili kuwadziwa, tili kudikira tsikulo kuti malamulo akwaniritsidwe ayambe gawo lachiwiriro. Chifukwa chake muwadalitsa pa ulendowu mmene ayamba kuchokera pano kwafika kumene akamalizira ayende pansi pa chitetezo chanu, atsogozedwe ndinu, acheze ndi anthu anu monga munthu wokudziwani. Dalitsani onse oyenda nawo pa ulendowu ndikuti masankho athu akhale abata ndi mtendere, ngakhale ajebusi adzavomereze ndi mozayendera popeza ayamba kale kuvomereza. Mukafuna kupita patsogolo boma koma ndi lomweli. Haleluya. Zikoma kwambiri. Bwana President tafika kuno ndi kumachenga. Anatero iwa gogo kuti sangatume mwana ayi
akupamame iwo iya onjewa marina apembe maulemu alandire na president ogogo onjewa nthawi yanu zikoma kwambiri manja mwa chigogo kuti bu ulemu wanu tipereke ulemu omama amene so mugwira ntchito yotamandika ulemu wanu tipereke ulemu kwa chilondola amene so maboma 12 amene so mulipo mpano landeni ulemu wanu tipereke ulemu kwa DC wathu achigawo chino chapakati ulandeni ulemu wanu bwana ife kuno takulandirani kumachenga ni manja awiri bwana tilibe chothokoza kwa inu ayi kwa muthokoza wake mmavoti osatekeseka nazo boma lomweli apresident tifuna kuthokozani tonani kuno ku Lilongwe mmene kuonekera kuwala kodi sidali kuti zinthu zimenezi apresident osadandaula tidanena kale kuchilima mpunga kuti ife timakupemphererani chachikulu ife tutsogoza pemphero mwa inu sukuti ife silupemphere tikupemphererani kuti pa 16 nipa mupitirize boma apresident nilini mawawira atatu amene so aneti ndikuthokozeni kwa inu mafumuwa mudapereka kuti azilandira msohala pano basa ambulowa mmafoni amati ndikuthokozeni pa zimene inuyo mwachitira mafumu akuno kumachenga naiwalanso pepani kuno kuli aching'onga amene tifuna kuti pa 16 paso akhaleso mboma apresident ife timakuthokozani uyanga pandu uthokoza pa chinatindi cha uyu ameneyo si munthu ayi nthawi zina zake umapemphera umachita chinthu munthu akakukhala kuti opanga zabwino osakamikira kuchipinda si bwino koma umanena chinthu chimene chuchitika pa ground apresident ndankhula kale kuchilima mpunga anthu mukwaona pano pa 4 wezi njalanso ilipo ndakakonda kuti ngati kwina kumene mugati sakudyaku mwaonenso anthu akuno kumachenga apresident msewu umene mudutse muonanso kuti ayi ndithu noonongeka tupemphaso kuti thalayi akafike ndithu poyena lukafikako apresident inu ndinu mwana kuno kumachenga osatekeseka ayi boma lomweli nimafunaso china apresident mokuomberani m'manja taona maboma ena amanga manyumba ineso nyumba nilibe nukupemphani kuti ife makolo wathu chipani chake nchomwechi magasa ameru yenda nkhani yake niti yomweyi simukusintha wakuyeni fiti apresident sakudyereni nthawi koma mulungu odzodalitsa akudalitseni ifeso timapemphera ndayankhula kale zikomo zikomo kwambiri dzanja pamwamba kwacha bwana president munthawi ino ndipereke kwa secretary general kuti achitepo ntchito ziwiri zitatu koma sadzakhala ndi ulemu wakupemphani kuti mwalonjere vanthu kuno ku 4 wezi mmawa ngati uno secretary general kumawa ngati kuno aliyese dzanja mwamba la Chakwera dzanja mwamba la Chakwera kwacha muyankhatu bwino mwamphamvu kwacha Dr. Chakwera awinanso Dr. Chakwera boma ndiliti watu ndani bwana tikatere ena kumamva zivomerezi mpaka nakusalima mota anene kuti dzavotereni wina Wang'Alula pita Mutharika akuti nonse kavotereni Chakwera ine ndatuma tutani uona wantu koma wantu wombera mmanja atati kavotereni Chakwera nati siwako wantu wabwera usazonda muchazichitira kumudzi munthu akasowa timakatani kodi timakazonda ali moyo chauta kumsunga tikumpempherera pita Mutharika kuti akhale ni moyo wautali kuti misewu yonse mumanga ima 6 wezi ikafika dziko lonse adzayamike kuti apa ngolini ndiye mweyi Chakwera palibenso wina pangolini ayi ine ndingoti maulemu akhale m'malo mwake nakuona nachilondola na abusa uko koma kwenikweni afumu athu anjewa tinene pano moona mtima nthawi zonse timachita misonkhano amatilandira bwino dzana ali tinali pachimwa mpunga apa anatilandiranso bwino nimati nchite ripoti pali mwapempha nyumba zimadutsa ku ofesi kwanga ndithamangitsa failo kwa bwanawa
nanga nditani koma mugwira ntchito yabwino nkuyamikireni. Ulemu a first lady takunyadirani kwambiri. Mutilimbikitsa mzimayi wokonda ana amayi kuti skulu apite nayo pachani kodi patsogolo. Kodi kaona inu timalimba mtima. Bwana kuno sikochita kampeni. Kuno anthu awa adalembetsa ndipo amakukondani. Ndipo anthu awa ngwangu akumbutsa kuti kampeni tutsegula kuvota akutsegula 6 koloko mamawa pa 16 September. Akutseka 4 koloko madzulo. De nkhani yake njongo kukumbutsani kuti ulendo uno tagwirizana tonse chimvano cha mavu. Pasapezeka wina otsala. Tufuna zimene achita Chakwerazi zipitirire, misewu yabwino ipitirire, kugulali mbewu pa mtengo wabwino kuti aninso kodi kupitirire. Koposaposa bwana mtendere kwa anzathu achaubino upitirire. Anzathu achaubino akuchiti upemphera kumwamba kuti angelo chonde koyipa kaja kasataninso kodi kasaloweso. Koyipa kake nkumanena DPP. Kuno kuli mwana wanu Ching'onga amagwira ntchito yolimbika. Tidamba kale pakanthawi mwana wodzipereka. Tidachita mapulaimale adawina. Koma alipo wena sakugonja. Au mayenda abe basi mafunu sokoneza. Zona kwa njewa nkutuka MP wa independent. Ayi ilo mtsoka lodziyamba dala. Tichite suti kwa jani kodi? Kwa suti. Ife chikhala choti tidalowerera mapulaimale dakakhala nkhani ina. Koma adachita mapulaimale woka wanthu nkumsankhaso Ching'onga. Lero tonse kuno kwa njewa mafumu ndi anthu onse. Tiyeni timpatse tani voti ndani kodi? Ching'onga. Sali eka Harrison Kansala. Tina lichanda? Petros Chaulani. Wadi yanji? Njewa wadi. Zikomo. Apaso pali Enos Jackson. Wadi yanji? Chitivi wadi. Ndiye kuti awa Aching'onga ndi anyamata awiri awo anyamula zitukuko zochokera kwa Chakwera. Tikatera chitukuko chipita pachani kodi? Patsogolo. Mkagawa voti nkubweretsa wina wa independent mulakwitsa. Pamene uvotera Chakwera pamwamba kuno angapezekenso wa DPP kuno. Tere nkumachita tsoka kumati wa DPP kuno. Katiyali kaja nkubwera kumakuna mizani kavote DPP kuno. Tonse tikapangeza Chakwera. Tikapangeza ndani kodi? Aching'onga 1 minute. Tapaika ni munu. 1 minute yeni. Kwacha Chakwera Chakwera zikomo kwambiri. Your Excellency Bwana Lazarus Chakwera, President wa dziko lino. First Lady Madam Monica Chakwera, Honorable SG amene makunzana pano, komanso Organizing Secretary, Honorable RC ndaona muli konkuno tathokoza kwambiri. Onse ofuna ndi ulemu mwachidule bwana ali ndi maulendo ambiri ukafika ku Mchinji malo 9 tsiku la lero. Timathokoza Mulungu bwana kuti Mulungu adatipatsa president wa mphamvu wa nyonga amene angaite ma district angati awiri tsiku limodzi. Amene wasimasowera yayi bwana. Kuno kumachenga anthu akhala akufunafunani bwana kuti mudzadutse. Padzana zafika kuti mfungo chabe kuti mudutsa konkuno koma kana kumene madera ena amandandawira nthawi zonse. Kodi bwana sadutsa kuno nthawi zonse mangoimba SG kozikhala mwa mtundu wanji. Ndelero mubwera mwa mtundu ngati umeneyo ife tifosangalala kwambiri. Anthu asangalala kuonani. Bwana mwana wanu kunoko chitukuko mwatipatsa chochuluka kwambiri. Kunena chitukuko chabe chongotsera mu CDF pamunda ichotse pa 25 million fika pa 220 million kunata pangazini zambiri bwana. Bwana mwachidule chabe tifani pemphe kuti kanthaka kang'ono chimene ngapemphe kunoko ngati kungakhale kotheka bwana ninso wake nduti ndomwewu bwana. Monga mena ninati asinyoti kuteku munikhulukire gogo. Choyambirira nesa nena unena chimenecho kuti kunoko mudatikwezera gogo wathu. Nkuyamba kubwera mutakweza gogo. Tinenera tiyamike ndithu. Lero ni city sinyo tiye njewa. Ndifonyadira kwambiri chimenecho munachita kakhala koyambirira pambali pazothokoza zina. Zikoma kwambiri. Msewa uwu takhala tikutchula m'parliament.
ndipo honorable SG amanifunsa pompano kwani sewu chimwe chochula nduwu uchokera ku 25 ukalumikiza kumene mukalumikizira bwana pafupi kwambiri kuchitetse nsewu umenewu ni chimodzi cha chituko chofunikira kwambiri kunoko chitakwaniritsidwa bwana pausiku ukayikira pa 16 pamukawina nsewu katikumbukireni bwana zituko zanifu anyamarala ndandithu kunoko ndife osangalala koma ngati ukakhale kotheka muronjezereko bwana kuno kuli malo amene apezeka boma malo awiri nesa kwayambirira kuja chakwagogoti chato sinyotiye njewa ku headquarters komanso kutsogoloku pang'ono tikulakalaka tikhale nawo misika kumeneku komanso zipatala bwana kunoko kumachenga kuno anthu akulakalaka kwambiri ngati ukakhale kotheka kunena kuti nsewu umene kwakuti udachoka pachitetse upita kwa ndani kwa sinyo kwa chiliza laza yes kwa chiliza kumene konso bwana ngati ukakhale kotheka kukhale sotala komanso kumeneko bwana kufunika secondary school mukudziwa constituency ino ayikuziliza mbali imene iyi kufunika secondary school bwana kwa masakamika kufunika primary bwana inayo chifukwa cha mawu chapangata amenewa ndikufuniraniza bwino zonse konse kumene kumwenda mala mwa anthu awawa tikufuniraniza bwino zonse kufika namene mubwererako madzulo ano bwana zikomo amayankhula mofatsa chonchi koma fundo akutani menepo akutsitsa mwana wanu mpatseni voti makansala apatseni voti koma pa namba 1 pangolini watu Dr. Lazarus Makafe Chakwera bwana kummawa kuno ndikupempeni mwapatse mona bale wanu anzathu achitetezo mudzatithandizako ponyamuka kuti lole ino mudzayipatse kompata kuti idzatsogole muona omwe muchitire zikomo kwambiri your excellency Kwacha agogo senior chief njewa kuno kumachenga ndi mafumu onse mwandanda apa ndikupatseni ulemu wena muli uko ambuya akudalitseni kwambiri chifukwa chotilandira mama pano pa 4 ways ndithokoze kwambiri abusa amene mwatikiza manja mwachauta ambuya azikutsogolera Chimwendo ndi akuluakulu akuchipani nduna zonse komanso regional chairman Bambo Patrick Chilondola Mai Wende Nalumo ndi nonse aku region ndithokozenso bwana DC chifukwa chotibweretsera gogo wathu pano zikomo chifukwa cha district chairman wakuno ndi mai district chair lady komanso constituency ino yakumachenga kuno Njewa ward ngakhalenso uko ku Chitipi ward kodi alipo akukayika za Mark Chingonga kati mumpatsa voti yanu anu nanga makansala awa mwapatsanso tichirufusaso kuti president mumpatsa koma tosa mango yankha ndani adalembetsa yanu ukuso mdalembetsa wanu nanga suja timatero kuti ayi nyani samlekera munda tiyeni mkalembetse ndiye ndamva kuti mdalembetsa nkhani kuno mpofunikanso kuti voti ni imodzi yomwe isadzatsalire koma aliyense akavota aliyense akatani chifukwa pemphero la abusa mtiko lisapite padera bana tsono mtere unena kwake pa 4 ways ngati pano pa trading ngati pano
anyamata ambiri azimayi ambiri ena mdalandirako ngongole yanifi wena simdalandireko yani komanso nkhani ija yakukwera mtengo kwa zinthu zimamveka penkwene panopa chifukwa amene munathinidwa kwambiri ndinu apano pa 4 ways kumati kodi chuchitika nchani mdziko mwathu mkangopita mtaunimu kuonadi zitukuko zuchitika koma mkapita ku nyumba shuga kulije nunama ngati koma shugayo timapanga tokha ku Malawi kumaona kuti zinthu zina sizili m'malo mwake aya wena ndiye umachirushoshodzera kuti mpaka namukwiye tsiku mkango kuti dzuwa latuluka koma tukwana chakwera basi zadaladala zochita upangana muchatapangana za mavoti muchi koma wenanso umapangana ncholinga chakuti mukakwiya inu chakwera akachoka pa mpando zawo ziwayendere koma zawo zakanika zalephereka chifukwa tikukoza zinthu mpaka na mitengo ya zinthu yamba kutsika chifukwa tazindikira pena ndi pena pamene tuchitana chipongwe Malawi tokha ndiye nkhani yakuti tikoze msewu choka ku 25 ukafika kuchitedze nchifukwa chakuti mmene tachita mtaunimu sitinamalizenso mtaunimu koma tipitiriza koma tichitenso kuno chifukwa konse kuno ndi tauni konse kuno tereku tikamba ntchito ya chipatala chifukwa timthokoze malo ena alisi ya baroni itachita expire after zaka 100 adapereka malo ena kuti timangeko zinthu Lilongwe imasoweka district hospital timanga kuno kumachenga university ina yopitiliza pa ma university ena timanga kuno kumachenga chifukwa malo aperekedwa mwaulere pofuna kuti chitukuko cha dziko lino chisayime nkwathu kuno agogo osadankhawa zitukuko mwazionazi zipitirira alimi akulandira ndalama chifukwa cha thukuta lawo moposera kale lonse akagulitsa katundu wawo zipitirira osabwezera madzi ku mkobwe ayi nkumaganiza kuti ayi bola pakuti bola sochani koma kuti maziko tayalawa afalikire paliponse tsopano ntchito ya chitukukoyi idziwike ndi aliyense tsopano anyamata ndi azimayiwa adziwe kuti ife tufuna tiwapange iwowa kukhala zikhwaya zochitupanga dala zomwezo mukakhala pansi nkuvomerezana tikhale nzikhwaya zathu chifukwa wena amene amalamulira chuma cha dziko lino amafuna olemera angukhalabe anthu 10 kumanja akuwerenga bati ife tufuna kuti anthu olemera akhale wochulukitsa chifukwa tuchita daladala mapulogalamu akuti kani ngongoleza nifi tifuna ikhale banki tsopano kani ngongoleza nifi kandi ulimi amzigwamu kapena ndi ntchito pano pa trading yakuti business yanu inali apa pansi ipatsidwe mpamba okwanira ifikeko pena komanso ino amene muli kale apa mupatsidwe mpamba wochulukirapo kuti mfikeso yapo zimenezo zizichitika mwadaladala chifukwa ndalama za NIF over 300 billion zaperekedwa kwa anthu oposa 250,000 cholinga chake ndiyezi uperekedwabe cholinga chake nchakuti kaya ndi ulimi chakudya chikhale chopezekeratu paliponsepo aliyense achire mmene angathere aliyense atumikire podziwa kuti sikabwera kokha kamwapolaula vanu aliyense agwire ntchito molimbika aliyense agwiritse ntchito zeru zake achinyamata yawa auganiza mtundu wonse ndipo wena tamba kali wapatsa ndalama chifukwa cha development fund yothandiza achinyamata ndi zimene alulingalira ndi kulota kuti zichitike zionekere zisangokhala m'maganizo zisangokhala m'maloto tithandize
ngakhale iwo amene akupita ku sukulu za ukachenjede palibe boma lathandizapo vana vathu ngati mmene lathandizira boma lino. Mmene timayamba zaka 5 zapitazo anthu amene amathandizika kuti apite ku sukulu za ukachenjede 10,000 komanso ndalama zija kumangosokeza kumangogawana. Lero ali pafupifupi 35,000 kupitirira amene tikuwathandiza chaka chilichonse. Ndifuna kutsimikizirani palibe boma limene lidaganizira kukweza aphunzitsi zana mboma lino. Wena amene sanakwezedwewo ndiye kuti aganiziridwa patsogolopa. Palibe boma lalemba ntchito kusiyana ndi boma lino. Tikufuna kuti anthu tikachulutsa zochita ndi mapulojekiti ngati tachula yaja anyamata apeze zintchito zosiyanasiyana, chifukwa sikuti ni boma lingolemba munthu ntchito mu civil service malo ni wochepa mtundu wonse, koma tikalola kuti mabizinesi ayende, tikalola kuti maprojekti achuluke, ndiye kuti wopeza zintchito azichulukiranso. Inuyo bizinesi yanu ija ikapeza bwino mulembaso ntchito ankhaninkhani usiyana na awiri aja muli nawo pa bizinesi yanu. Tikatero ndiye kuti tichulukitsa chuma chathu osamangoyendera ngongole za maiko wena yayi. Tikumvana kodi? Nkadakamba zambiri koma inunu kamba ni anthu amene mudavomereza kale mtakhala pansi kuti pokavota mukavotera Chakwera. Nanga nunama ngati? Ndiye tiye tingogwirizana chifukwa tidachita ngati tayala maziko. Ndiye nyumba yosamanga maziko oyikayika si bwino yayi. Tiye timange nyumbayi badi. Mtengo tabyala mtengo wazipatso zabwino zokoma tathilira tatengulira, ndiye wena abwere kuti adzadule chifukwa chakaduka zimenezo yayi. Koma tilole zipatsozo tonse tinjowe limodzi. Tamvana kodi? Pano pa 4 ways nitakufusaninso. President mkavotera nda? MP mkavotera nda? Kansala mkavotera nda? Ndiye uja wakuna uku chifukwa wina uja ndiwa ku chitipi badi. Ambuye akudalitseni nonse, tiye tipitire pamodzi kupititsa chisogolo chirukuko cha ife tonse. Zikomo mama uno pitirizani ndi madalitso akumwamba. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.